I el a bin dilanti kla i raspá awe. I ami a mustra riba e echo ku esaki ta yega un punto ku bo tin ku manda un mensahe kla for di Parlamento. Nos no por sigui tolerá esaki na nos 40 aña ku nos ta bai drenta den dje pa loke ta trata un pais Aruba, desde nos Status Aparte. Kòrsou mes ku a kuminsá despues di nos ta mas dilanti, ta mas aktualisá ku nos akinan na Aruba i esaki no ta akseptabel. Sierto momento nos mester manda un, pa bo djis komprondé, pa mi aprobá un presupuesto ku mi no por kontrol'é tegenover di un yari ku den dje aña anterior, pa mi sa si a kumpli ku e maneho, si e plaka ku a wòrdu gastá a wòrdu gastá konforme loke mi a aprobá komo Parlamento, bo no por hasié. I e realidat ta ku durante 39 aña di nos Status Aparte no por hasié. Kada biaha ta wòrdu bisá e ta bai wòrdu mehorá, e ta bai wòrdu drechá. Nos ta yegando einan pero nos no ta yega na dje. Dikon nos no ta yega na dje? Pasobra nos ta funshoná kasi manera un stempelparlement. Nos nos ta nos ta nos ta preferá di sostené e gobièrnu i no aktua manera un miembro di parlamento mester aktua, kontrolá su presupuesto tegenover di su kuentanan anual. I p'esei mi persona a bisa ku esaki ta no ta bai ta akseptabel mas, mi no ta kere ta korekto tampoko pa nos ta papiando di screening di minister, nos ta papiando di integridat den gobièrnu, pero what about integridat di parlamento? Kaminda ku pueblo ta verwagt di nos, manera ku Rekenkamer a bisa, pa bo ta accountable, pa bo ta responsabel, pa bo por beoordeeld riba un jaarrekening ku praktikamente bo no ta hasiendo e pasobra bo ta aprobando kosnan ku ta kontra lei. I mi persona en todo kaso frakshon di PPA bisa ku esaki no ta bai kontinuá mas. Bo ta wak di diskushonnan aki ta tuma lugá na Merka. Kiko ta e konsekuensia si un parlamento funshoná manera mester ta? Esei ke men ku bo no ta aprobá e presupuesto. Ya, i ora e gobièrnu no tin un presupuesto, pero bo ta mira ta tuma lugá tur parti mundu. Na Merka bo ta haya diskushonnan ta sosodé den Senado ku un anochi promé nan ta papia di shutdown Gobernashon di Merka pasobra no ta aprobá un presupuesto, pasobra esaki ta e konan ku bo ke haya commitment, ku bo tin ku drecha nan, regla nan, i no por ta asina ku 39 aña largo nos ta fayando, nos no ta kumpliendo ku nos obligashon di ta responsabel, di ta accountable, pero nos ke eksigé di tur departamento, di tur hoofd, di tur otro hende, menos di nos mes komo parlamento. Esaki no ta bon.